portibi on, so adong na hot di tano on. Ingkon laho do ho manopot Tuhanmi tu banua ginjang hasonangan i. Molo tung jumpang muse tingkina i, ingkon sirang malangke dagingmi. Tading ma sude na hinaholonganmi, molo borhat ho dijou Tuhan i. Rade ma ho tongtong di panjouonna i, so tung tarlalap ho tangihon. Tagam ma ho tongtong arian borngin pe, sai unang lalap ho. Di bagasan goar ni Ama dohot Anak dohot Tondi Porbadia. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma mandongani hamu saluhutna. Nang mandongani tondimu. Di hamuna damang dainang, hita sude dongan sisada haporseaon di bagasan Tuhanta na mangkaholongi hita, tarlumobi di hamu keluarga na tininggalhon ni inanta na tahaholongi Ompu John Riboru boru Sitanggang. Markumpul hita di ombas on di bagas na martua na marsangap on, panupanun badia ni ompung on, Ompu John Riboru Sitanggang. Jala keluarga na ditinggalhon tongtong diramoti Tuhan, dilehon hahipason, ganjang ni umur, diparmudu-mudu Tuhan i, jala lam martamba-tamba ma angka na jagar, na uli na denggan tu joloan ni ari on di bagasan parngoluonmuna. Antong, hamu angka dongan na hinaholongan, tatopoti ma dosanta. Ahu manghapothon tu Debata na so binabogo, nang tu hamu pe ale angka dongan, paboa ndang pardosa situtu do ahu, marhite-hite pingkiran, hata, ulaon, dohot lam hahurangan. Ahu mardosa, ahu mardosa, ahu mardosa situtu. Dibahen i huelek-elek Maria na badia, na tongtong na so habubuhan, angka surusuruan dohot angka na badia, nang hamu pe ale angka dongan, asa dipaningot hamu ahu tu Tuhanta. Sai marasi ni roha ma Debata na sun hinagogo i di hita, manesa angka dosanta, jala manogunogu hita tu hangoluan na manongtong. Amen. Ale Tuhan, asi roham di hami. Ale Tuhan, asi roham di hami. Ale Kristus, asi roham di hami. Ale Kristus, asi roham di hami. Ale Tuhan, asi roham di hami. Ale Tuhan, asi roham di hami. Martangiang ma hita. Ale Tuhan, marhite asi na so tarasami, hupangido hami tu Ho, jangkon ma na tinompam on di bagasan holong ni roham. Sian Ho do ngolu ni Ompu Jondri boru Sitanggang on, naung mulak tu Ho nuaeng. Ndang tarbaen so hea mardosa ibana di ngoluna andorang di portibi on. Alai sandok halupahon ma i Tuhan, jala sesa sude dosana i. Pahehe ma ibana sian na mate, laos loas ma masuk tu punguan ni angka na badiami, laho mamuji Ho raphon nasida, marhite Kristus Tuhannami. Amin. Di angka dosadosaku sudena. Tuhan. Evangelia mangihuthon Johannes. Hamuliaon ma di Ho ale Tuhan. Unang ma bonsa rohamuna, porsea ma hamu di Debata, jala porsea ma hamu di Ahu. Torop do inganan di bagas ni Damang. Aut so i dohononku ma tu hamu, na laho do Ahu mangarade inganan di hamu. Jala laho pe Ahu mangarade inganan di hamu, sai mulak do Ahu mangalap hamu, asa rap hamu dohot Ahu. Jala diboto hamu do dalan tu inganan sitoptop i. Dung i ninna si Tomas ma mandok Ibana: Ndang huboto hami manang tu dia Ho laho, Tuhan, jala sian dia ma botoonnami dalan i? Gabe didok Jesus ma tu ibana: Ahu do dalan i, dohot hasintongan, dohot hangoluan. Ndang adong na sahat tu Ama i, ia so marhite sian Ahu. Hata ni Tuhan. Puji-pujian ma di Ho ale Kristus. Angka dongan na hinaholongan, horas ma di hita. Di borngin on, di bagas na martua marsangap on, marpungu do hita mangareahon hahomion ni haporseaonta, mangido, mangelek tu Debata. Adong tolu tujuan ni pelean misa tangiangta di bagasan pelean misa na badia on. Na parjolo, taelek asi ni roha ni Debata, asa anggiat diain Debata tondi ni Ompu Jonri boru Sitanggang on tu lambungna, tu surgo na manongtong. I do na paling utama tujuan ni tangiangta. Na paduahon, martangiang ma hita tutu tu Debata, asa anggiat tarapul jala dipargogoi, diramoti keluarga na ditinggalhon ompung on, kapomparanna. Sai martamba-tamba ma angka na uli na denggan, dilehon hahipason, ganjang ni umur, jala sai anggiat tu joloan ni ari on dapotan tua di parngoluon. Ma na paduahon, na patoluhon tu hita na pungu dison. On ma refleksi soso-soso di hita jolma na marhaporseaon na mangolu. Ompung on nunga marujung ngolu. Nunga jumpa tingkina di ibana dialap Tuhan. Hita menyusul. Tolu wujud ni tangiang. Molo mangkatai taringot tu hamatean on, partingkian hamatean, ndang sesuatu na luar biasa, sangat biasa. Ngolunta do i. Na baru dope ahu marmisa do di requiem. Jadi boi dohonon hampir setiap bulan adong na marujung ngolu Katolik di parokinta on, pasti. Adong do sipata, adong dua saminggu. Na lahir pe godang do, alai na lahir i pola mambahen misa na laho mamestahon. Annon pe di tingki tardidi dipestahon. Hamatean dohot hangoluan sasintongna sada do i. Artinya bagian dari hidup ada kematian. Sude do jolma na mangolu di sada tingki pasti ingkon marujung ngolu. Ndang adong na pola diskusi hita taringot tusi. Alani paling-paling martangiang hita tu Tuhan i asa anggiat ganjang umurta. Unang hatop hita dijou Tuhan i tu lambungna. Ale Debata Amanami, mual ni hangoluan, tatap ma naposom on, Ompung Jondri boru Sitanggang. Uju di ngoluna di hasiangan on, nunga gabe anakmu sandiri ibana di bagasan haporseaon. Jangkon ma ibana di harajaonmu, asa parsidohot ibana mangolu di hamuliaonmu, rap dohot sude halak na badia. Rap ma hita mangidohon. Tangihon ma Tuhan tangiangnami. Tatangiangkon ma saluhut pinompar ni Ompung Jondri boru Sitanggang. Ale Debata mual ni haporseaon, marhite hatutubuannami on, natuatuanami on, nunga disuanhon Ho haporseaon tu angka pinomparna. Pargogoi ma nasida laho marpangunduhon asa tongtong di bagasan las ni roha, mangulahon tohonan na pinasahatmu tu nasida ro di salelengna. Rap ma hita mangidohon. Tangihon ma Tuhan tangiangnami. Ale Debata parasi roha, apuli ma roha ni angka sisolhot, tondong dohot aleale ni dongannami on. Lumobi ma saluhut keluarga na ditinggalhonna. Apusi ma ilu sian simalolong ni nasida. Jala padao ma arsak ni roha nasida, asa tongtong nasida mian di bagasan haporseaon na togu. Rap ma hita mangidohon. Tangihon ma Tuhan tangiangnami. Ale Debata parholong roha, hupasahat hami do tu adopanmu angka ulaon sipatupaonnami dope, songon tanda ni holong nang panghormationnami maradophon dongannami on, saguru tu paradaton naung haporseaonnami, asa dongani ma hami saluhutna laho patupahonsa tu hadengganon. Rap ma hita mangidohon. Tangihon ma Tuhan tangiangnami. Tu saluhut ruas ni Debata. Sai anggiat ma saluhut ruas ni Debata tolap mangkatindangkon haheheon ni Kristus, marhite ulaon holong ni roha dohot panghobasion na tama. Rap ma hita mangidohon. Tangihon ma Tuhan tangiangnami. Mansai ni roha, hutangiangkon hami do dongannami, Ompu Jondri boru Sitanggang, Jenny Sitanggang. Naung monding on, saleleng di ngoluna, mangkirim jala porsea ibana di Ho. Alani, sai loas ma ibana masuk tu sambulo na manongtong i, marhite Kristus Tuhannami. Amin. Ale Debata Ama na marhuaso jala na manongtong, Anakmi nunga mangalehon dirina tu hami jolma gabe roti hangoluan, jala nunga mangusehon mudarna na gabe panginuman na paluahon. Asi ma roham, jala palua ma Ompu Jondri boru Sitanggang on. Marhite pelean ni Kristus na husombahon hami dison. Marhite Kristus Tuhannami. Amin. Tuhan i mandongani hamuna. Nang mandongani tondimu. Tahe hamu Mauliate ma hita tu Tuhan Debatanta. Patut jala tama do i. I ma tutu na tama jala na patut do i, na sintong jala na uli. Asa manongtong manang na di dia pe hami mandok mauliate tu Ho, Debata na sun hinagogo jala na manongtong, marhite Kristus Tuhannami. Ai Ibana do na mangkorhon di hami pangkirimon di haheheon na marmulia. Tarapul do hami na marsak ala ni hamatean i marhite janji na hot di hangoluan na so ra suda. Ai di angka na porsea di Ho ale Tuhan, ngoluna dipauba, ndada diagohon. Jala dung rumpak rumanami na di tano on, rade do di hami bagas na manongtong di surgo. Dibahen i, raphon angka surusuruan, raphon angka parangan pardisurgo i, raphon angka herubim nang serafim, hupatimbul hami ma goarmu di portibi on, hupujipuji hami ma hamuliaonmu mangendehon. Tung na badia do Ho ale Amang mual ni nasa habadiaon. Antong hupangido hami, parbadiai ma pelean on marhite gogo ni Tondim. Sobukhon nambur di manogot ni ari asa di hami gabe daging dohot mudar ni Tuhannami Jesus Kristus. Uju dipasahat Ibana laho manaon sitaonon sian rade ni roha, dibuat Ibana ma roti, didok ma mauliate tu Ho, diponggoli ma roti, jala dipalean tu angka siseanna huhut didok: Jalo hamu, jala sude ma hamu mangan sian on, ai dagingku do on, na pinasahat humongkop hamu. Suang songon i dung sidung mangan, dibuat Ibana panginuman, didok muse mauliate tu Ho, dilehon ma panginuman i tu angka siseanna huhut didok: Jalo hamu jala sude ma hamu minum sian on, ai panginuman na marisi mudarhu do on, mudar parpadanan na imbaru jala na manongtong, na niusehon humongkop hamu dohot natorop bahen hasesaan ni dosa. Ulahon hamu ma on gabe parningotan di Ahu. Hahomion ni haporseaon. Mandok mauliate do hami, ala nunga dipatama Ho hami jongjong di adopanMu, laho pasahathon diri tu Ho. Hupangido hami mardongan serep ni roha, asa hami na manjalo daging dohot mudar ni Kristus, dipasada Tondi Parbadia gabe sada hatopan. Ale Tuhan, ingot ma huriaM na marserak di liat tano on. Togutogu ma tu bagasan holong ni roha na sun, raphon paus nami Leo na pa-14-hon, uskup nami Kornelius dohot sude malim, suang songon i diakon. Ingot ma naposom Jenny Sitanggang, naung jinoum sian portibi on tu jolom. Paloas ma ibana naung dipasada raphon Anakmu di bagasan hamatean, gabe sarupa dohot Kristus di bagasan haheheon. Ingot ma nang angka dongannami naung maradian di pangkirimon tu haheheon, dohot sude angka naung monding di bagasan asi ni roham. Jala jangkon ma nasida tu bagasan hatiuron ni bohim. Ale Amang, hupangido hami, sai marasi ni roha ma Ho di hami saluhutna. Jala jangkon ma hami tu hangoluan na manongtong, raphon Maria na badia na so habubuhan, ina ni Debata, na badia Josep oroanna, raphon angka apostel dohot sude halak na badia na mangolu hombar tu lomo ni roham. Sai loas ma hami mamuji jala pasangaphon Ho marhite Jesus Kristus Anakmu. Dohot Ibana, laos di bagasan Ibana, tongtong do sahat tu Ho, ale Debata Ama na sun hinagogo, di bagasan hasadaon ni Tondi Porbadia, nasa somba dohot hamuliaon, sahat ro di saleleng ni lelengna. Amen. Martua ma angka na niarahon tu haroroan ni Anak Birubiru. Tuhan, na so tama do ahu manjangkon Ho di bagashu, alai dok ma hataM sisandok sambing, gabe malum ma tondingku. Pamatang ni Kristus. Amin. Saat jiwa dahaga dan lapar, Engkau puaskan kami dengan santapan rohani, tubuh dan darah nan suci. Saat jiwa mengering dan hampa, Engkau segarkan kami dengan santapan surgawi, tubuh dan darah nan suci. Betapa indahnya perjamuan kudus, betapa indahnya saat kami menyambut-Mu, betapa indahnya kehadiran-Mu yang bertakhta kuatkan iman kami. Saat jiwa dahaga dan lapar, Engkau puaskan kami dengan santapan rohani, tubuh dan darah nan suci. Saat jiwa mengering dan hampa, Engkau segarkan kami. Pasahathon tondi ni donganta, Ompu John Riggung Sitanggang, na monding on tu ampuan ni Debata. Alusta iring-iring ma ibana tu ampuan ni Debata. Tuhan Jesus Kristus, nunga dijou Ho dongannami on. Iring-iring ma ibana tu hagogoon ni Debata. Hamu sude halak na badia, ro ma hamu manomunomu ibana. Iring-iring ma ibana tu hagogoon ni Debata. Hamu sude angka surusuruan ni Debata, boan hamu ma ibana tu ampuan ni si Abraham. Iring-iring ma ibana tu ampuan ni Debata. Maria na badia, surdukhon ma tanganmu. Iring-iring ma ibana tu ampuan ni Debata. Tuhan, lehon ma tu ibana paradianan na manongtong, jala sai anggiat ma sinondangmu manondangi ibana. Ale Debata, sitompa saluhut, sai anggiat ma na tinompam on, tarlumobi dongannami Jenny boru Sitanggang on, naung manjalo hangoluan di portibi on sian Ho, dapotan hangoluan sisaleleng ni lelengna di bagasan hamuliaon. Ho sandiri do manjou ibana manadingkon portibi on. Jangkon ma ibana tu habangsan, asa anggiat parsidohot ibana di hangoluan na manongtong. Hupangido hami tu Ho ale Amang, parbadiai jala pasupasu ma ibana. Palua ma ibana sian nasa ihotihot ni dosa. Jala parbadiai ma tondina asa tama ibana marsada dohot angka na badiami, marhite Kristus Tuhannami. Amin. Anakmu sandiri nunga mate jala hehe, parbadiai ma rumaruma on, asa anggiat marhite asi dohot holong ni roham, bongot ibana di bagasmu na manongtong i, marhite Kristus Tuhannami. Amin. Ale Tuhan Debatanami, pasupasu ma bunga on, tanda ni haulion ni tinompam, na laho pasahatonnami tu tinamor ni dongannami on naung monding on. Sai anggiat ma bunga on paingothon ibana di haulion ni sangkapmu, na paluahon saluhut jolma naung monding, jala mangarahon ibana tu ulaon las ni roha na manongtong, marhite Kristus Tuhannami. Amin. Ale Tuhan, nunga ditompa jolma sian tano, jala ingkon mulak tu tano do muse ngolunami. Pasupasu ma tano on, na laho pasahatonnami tu dongannami naung monding on. Sai anggiat ma Kristus pataluhon rante ni hamatean i, jala pahehehon dongannami on sian hamatean tu ngolu na manongtong, marhite Kristus Tuhannami. Amin. Debata na sun hinagogo i ma mamasumasu hamuna, Ama dohot Anak dohot Tondi Porbadia. Amin. Hamu angka dongan, borhat ma hamu di bagasan dame, huhut pasangap hamu Tuhan i marhite ngolumuna, ai nunga sun be pelean misa na badia on. Mauliate ma di Debata. Andorang so masuk hami rajanami, marsialisan jo hami satongkin, Amang. Gabe, gabe. Jadi di hita na marhahamaranggi, boru, bere, ibebere, tarlumobi ma ipariban-nami, asa masuk hita, Amang. Songon i ma elek nami tu pariban-nami. Jadi mauliate ma. Jadi boi masuk hami rajanami. Gabe, gabe, Amang. Horas ma i raja i. Horas, masuk hita. Horas, Amangboru. Jalan hita. Hamu boru nami, hehe hamu. Jala hamu ma, baen hamu ma jesi. Mauliate ma di tonga-tonganta, tarlumobi ma di Tuhanta. Di bagasan las ni roha do hita boi pajumpa apala di bagasan partingkian on. Alani angka amangboru na burju. Olo, raja nami. Nian molo ro boru dohot angka gelleng manopot angka natuatuana, ndang sai sisungkunon nian angka di harorona. Alai apala di bagasan partingkian on amangboru, tangkas do hubereng hami di haroromu, tutur hamu songon mata ni sisir, jala huhut mambuat tapolan. Alani amangboru, asa dia do laklakna dia unokna, dia do hatana dia nidokna, ba tangkas ma amangboru nami marboaboa. Jadi di hita na marhahamaranggi, taulusi ma pandohan ni hulahulanta. Di bagasan saur matua. Mauliate ma di Debata. Mauliate ma nang di hita saluhutna. Tarlumobi ma di hamu simatua nami na marhahamaranggi, keluarga besar Limbong. Hata ni na matua na mandok sungkun mula ni hata, sise mula ni uhum. Tangkas ma tutu hami mangalusi sungkunsungkun ni raja i. Raja nami. Gabe, amangboru. Hata ni na matua na mandok, jolo ni nangnang asa linunglung. Raja nami. Gabe, gabe. Jolo marsipanganon ma hita, asa tangkas hita marsisungkunan. Gabe. Songon i ma pandohan nami, raja ni pamoruonmuna Naibaho. Gabe ma jala horas amangboru. Alani amangboru, boi hutanggali hami jo na binoanmu amangboru? Na uli, raja nami. Na uli. Di hamu simatua nami, keluarga besar Limbong. Di ari na uli na denggan on, ro do hami sian raja ni pamoruonmuna Naibaho Tapari. Adong huboan hami sipanganon na tabo. Didok natuatua, metmet so harus sihataon, bulus so harus sipujion. Molo tung songon i pe na pasahat hami tu hamu simatua nami, hulahula nami Limbong, dohonon nami ma songon hata ni situatua: Asa sititik ma sigompa, golanggolang pangarahutna. Otik so sadia na hupasahat hami, raja nami, sian hami raja ni pamoruonmuna Naibaho Tapari. Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Jadi hamu angka boru nami, buka hamu ma usun. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hamuna saluhutna ma amangboru nami, namboru nami, lae nami, nang iboto nami. Di partingkian on, molo pe tung songon on na boi tarpatupa hami di pasaur matua ni natuatuanta on, las ma rohamuna na dipasahat hami indahan las di atas pinggan na hot. Anggiat ma tutu tu lasna ma tutu tondinta tu pudian ari on, jala hot ma pasupasu i di hita dohot ingkon saur. Molo pe amangboru, lae nami, iboto nami, na songon on na boi tarpatupa hami, las ma rohamuna. Molo pe tung songon dia na boi tarpatupa hami tu hamuna saluhutna ma rombongan ni pamoruon nami, Debata ma na manggohi pasupasuna. Dung boti ma hami amangboru. Sai jotjot naeng lilu au di dalan na gok dosa au. Sai mahe nang rohangki mangadopi sudena i. O Tuhan, sai ro ma Ho. di bagasan saurmatua. Mauliate ma di Tuhanta. Mauliate ma nang di hita saluhutna. Tarlumobi ma di hamu hulahula nami, simatua nami, keluarga besar Limbong. Raja nami, molo tung songon i pe na boi tupa na hupasahat hami, raja ni pamoruonmuna na ibahon, i ma songon indahan pangkupon dohot pandoiton. Raja nami, ndang pangkulit nami, ndang tois nami. Alai molo tung songon i pe na boi tupa na hupasahat hami, raja ni pamoruonmuna na ibahon. Raja nami, dohonon nami songon hata ni situatua: Tintin na tinopa, golang-golang pangarahutna. Otik so sadia na hupatupa hami, raja nami. Amanta Debata ma na manggohi angka pasupasuna. Habosur hami marsipanganon, mangallang indahan na las, dengke na mokmok, dengke sindurudur, dengke sitio. Martangiang ma hami tu Debata. Sai diparbadiai Debata ma na niula ni tanganmuna, sinur angka pangpanganmuna, gabe na niula. Raja nami, lumobi ma na huhasagathon hami dengke simudurudur. Mudurudur ma hami tutu tu dolok dapotan pagapaga na lomak, raja ni pamoruonmuna. Mudurudur ma hami tu toruan, raja ni pamoruonmuna na ibahon, dapotan mual na tio. Dohonon nami ma, raja nami, songon hata ni situatua: Tuak na marhalto ma na niagatan di robean. Horas ma hamu simatua nami na marhahamaranggi, keluarga besar Limbong, na mangalehon. Amanta Debata ma di hami saluhutna, hipas ma hami, raja ni pamoruonmuna na manganhon. Songon i ma, raja nami, daulat ni parpanganon na hupasahat hami, mauliate ma. Tapuji ma Tuhanta, di denggan ni basana dilehon dope di hita partingkian na uli na denggan on. Di na ro hamu amangboru, namboru, tu tonga ni bagasta on, i ma di parsaurmatuaon ni natuatuanta on. Huhut diboan hamuna songon sipanganon, dalanta mangkatai apala di partingkian on. Nunga tung husagathon hami sipanganon na diboan hamuna, nunga tung butong hami amangboru. Gabe. Martangiang ma hami tutu tu Amanta Debata. Anggiat ma tutu di pudian ni ari on ditambai Debata ma di hamu angka pasupasuna, ditambai ma di hamuna angka siganjang ni umur, nang ditambai ma di hamu angka pansamotan. Molo pe amangboru, dengke na boi tarpasahat hami di partingkian on, hami mandokkon ndang boi hamu butong marsipanganon, holan manggotil do boi hamuna. Di siala ni i amangboru, hami mandokkon tu hamuna dohot hata na elek, molo na songon i pe na boi tarbaen hami di parpunguanta, di parsaurmatuaon ni inongta on manang simatuamuna on, las ma rohamuna. Tangiang nami ma tutu tu Amanta Debata, sai tongtong ma hita dipasupasu Tuhan, diramoti Tuhan hita, asa tongtong di pudian ni ari on, di pudian ni ari natuatuanta on, lam tu tanggona hita di angka na marhulahula boru. Jadi molo tung songon i pe amangboru, hata na boi tarpasahat hami songon daulat ni parpanganon, las ma rohamuna. Songon na didok ni natuatua ma tutu, sititi ma sigompa, golang-golang ma pangarahutna. Molo tung na otik pe na boi tarbaen hami maradophon hamuna saluhutna rombongan ni pamoruon nami, Debata ma di angka na manggohi pasupasuna. Tauduti na ate amangboru. Jadi boha, ini rohangku boha ma manisi amang. Ima. Jadi mauliate ma tutu di tonga-tonganta, mauliate ma nang di Debata. Jadi songon i ma di hamu amangboru nami, namboru nami. Nangkin pe sian mulana nunga hutangkasi hami hamu amangboru. Ahu dokkon hami, ndang sai sungkunon nian molo ro boru mandapothon natuatuana. Alai di bagasan partingkian on amangboru, hubereng hami renta di haroromuna, mandapothon hami hulahulamuna. Alani amangboru, sungkunonnami ma di haroromu, asa dia do barita gabe, dia barita horas, asa tangkas ma marboaboa amangborunami. Hata ni na matua na mandok sungkun mula ni hata, sise mula ni uhum. Manungkun ma tutu raja i tu hami raja ni pamoruonna, asa dia ma tutu langkatna, dia ma unokna, dia ma hatana, dia ma nidokna. Rajanami, barita parhorasan panggabean do rajanami. Asa tangkas inna i Purba, tangkas do Angkola. Asa tangkas hita maduma, tangkas hita mamora di angka na marhula boru, tangkas i amangboru ma apala di bagasan partingkian on. Asa tangkas tu Purba, tangkas nang tu Angkola. Asa tangkas hita maduma na marhula boru, saur nang mamora. Sitangkasina rajanami. Gabe amangboru. Ompunta parjolo inna sumathon salagundi. Pinungka ni parjolo, ihuthonon ni hita na parpudi. Ima tutu. Haroronami, raja ni pamoruonmuna Naibaho. Ala naung borhat simatuanami boru. Gabe, gabe. Somalna molo i hami ulaon Hutaparit Naibaho, molo manggoling ari ma ina hinaholongan ni roha, ro ma boru siampudan mandungoi. Rajanami, gabe, gabe. Haroronami di bagasan tingki na uli on, dia ma hatana, dia ma unokna, dia ma hatana, dia ma unokna, dia tangkas ma hami marboaboa tutu. Gabe. Na mandungoi do hami. Hami borumuna siampudan sian Naibaho Hutaparit. Songon i ma na boi pasahat hami rajanami. Di adat na pinungka ni ompunta na parjolo, molo mangguling ari ma tutu sada natuatua sian tonga ni bagas, molo ina ma na mangguling ari, boru siampudan ma tutu. Olo, rajanami. Na ro songon na mamboan adat pandungodungo i. Mauliate ma amangboru. Di bagasan partingkian on nunga tung hualashon hami di haroromuna nang di angka boaboamuna. Alani amangboru, di naung ro hamu mamboan adat pandungoi tu hami hulahulamuna marhitehon natuatuanta naung jumolo mangguling ari. Alani amangboru, aha ma naeng sidohononmuna, dia ma naeng sipintaonmuna, hupasahat hami ma tu hamu amangboru. Hami nian sian raja ni pamoruonmuna Naibaho Hutaparit. Gabe, gabe amangboru. Hata ni natuatua na mandok, lapik ma hatanami so dohot bulung, somba ma tangannami pasampulu sada simanjujung. Ima tutu. Dung hubege hami naung mangguling ari simatuanami, hinaholongan ni rohanami on, tor ro do helamuna on manopot hami. Ianggo hami nian, hami na marhahamaranggi raja ni pamoruonmuna, lungun do rohanami. Lungun. Alai nang pe songon, husungkun do anakkon, boha do hita? Adat Batak do na mangkatai. Manopot hami angka amangudana. Ai na dia pe ba amanguda, ai dati tong ma tadalan. Ima na parjolo rajanami. Jadi rajanami, hulahulanami, ianggo sipangidoannami godang. Gabe, gabe. Lumobi ma hupaihutihut hami simatuanami hinaholongan ni rohanami on. Godang do sipangidoannami. Alai tong do marhosari rohanami. Ima na godang ni helamuna on. Huboto hami do tangkas di bagasan parsahiton. Alai nang pe songon i, tong ma hami mangido. Molo adat Batak mandok, molo manapul manang dali. Rajanami, molo sipangidoannami, Pasahat hamu ma tano, mas, horbo. I ma anggo pangidoan nami, raja nami. Mauliate ma di Tuhanta. Songon i ma raja nami pangidoan nami. Mauliate ma. I do sasintongna adat do i amangboru dohot uhum na pinangido ni angka amangboru i. Alai nangkin amangboru, didok amangboru nami, tano, mas, horbo, amangboru. Ra tangkas do iboto hamu, ianggo simatuamuna on nga leleng ditinggalhon tano boho. Jadi molo tung adong hian pe na iboho i, nga ibuat halak anggo tano i. Horbo i pe, ibaen naung ipanguran on, lari ma horbo i saluhutna. Olo, olo, raja nami. Jadi molo di tano dohot di horbo na nidok ni amangboru i, nga tangkas iboto hamu i amangboru. Songon i ma sidohonon nami amangboru di pangidoan ni amangboru nami. Molo di mas, mas nangkin amangboru? Olo, raja nami. Ai molo mas pe, nunga iboto amangboru, jala nunga ihatahon amangboru. Ia dainang on tibu do marsahit-sahit. Jadi nunga ai ganisi angka amparangkon ninna laho parsiubatna dohot balanjona. Alai nang pe songon i amangboru, angka anggingku pe annon angka amparangkon mangkatahon molo tung adong hian itonahon dainang on manang na ipapulik-pulik hian sibuangna i manang na horong-horongna, molo tung adong angka amparangkon pe annon mangkatahon i amangboru, songon i ma sidohononku. Ala dung do hubereng hami ison musik. Olo, olo, amangboru. Hande-hande ni helamuna on. Gabe. Jadi tarsongon on, anggia doli. On adat do. Molo adat ni angka natuatuanta parjolo i, raja ni amangboru ni hulahulanta on, hulahula on, satonga, saparopat sian ho. I do podana tu hita. Olo, olo. Pasti, pasti, amangboru. I ma na parjolo, na paduahon. Aha ma annon na i bagas roha ni hulahulanta on, simatuanta on? Pangido. Nangkin nga ibege ho. Da. Sialusi poda. Ate. Nangkin hudok. Lungun do rohanta. Jadi ma, sude angka pangidoan ni hita na natuatua, na tapangido hita. Artina, molo dia pe annon na dipasahat ni angka baonta, simatuanta, angka laenta, uli roham damang da. Ai ma, tangkas nangkin marpangidoan hami raja ni pamoruonmuna na i Bago. Gabe, gabe, amangboru. Pangidoan nami, goki hamu simatua nami ma. Gabe ma, gabe ma jala horas amangboru. Na sinta ma i huroha. Olo, olo. Parjolo boru nami, parumaenmuna mandapothon Tuhanna, nian molo sasintongna pasahaton nami do nian hoba-hoba. Alai ala hu hela nami nama amangboru, molo tung holan ampe-ampe ni hela nami pe hupasahat hami. Las rohamuna angka amangboru, songon i sidohonon nami. Las do roha nami ba. Mauliate ma di hita saluhutna, andorang so hualusi, mangkatai jo hami dohot ianakhonhon. Tarlumobi ma di hamu anakku. Molo pe ahu mangalusi, sada hata do hita te. Alus rohanta ma. Alai anggo hasintonganna annon, pasahatonku do tu hamu anakhonku te. Mauliate ma parjolo amangboru, di ari na uli, di ari na denggan on, i ma na mangguling ari, i ma simatuamuna. Olo. Parjolo do huhatahon, songon na mandapoli hata ni hahaanggingku nangkaningan i. On do boratna sipata hata adat on, molo dung hita ndang na gabe hita penentu, Tuhan i do. Jadi mauliate ma di hamu angka amangborungku, di na manguluhon adat ni, i ma adat na pinungka ni angka ompunta i, na parjolo i, diboan hamu helangkon dohot pahompungkon. Holan hubereng nangkin ni haroromuna, songon i nama las ni rohanami mamereng hamuna, las i ma hinaminar ni bohinami. Jadi songon i ma hupasahat na mamboan helangkon, mamboan adat ni angka ompunta na parjolo i. Jadi molo hutambai pe saotik hela, tarlumobi ma i pahompungku. Nga kawin nian pahompungku si Putri. Alai i ma partingkian ndang boi. Sai husungkun do pahompungku si Meli on. Boha do amang, boi do tu iboto? Sai ningku do na saleleng on do pahompungku si Gundes on. Sungkun kakakmi. Unang adong alit ni rohana, parmoraan ni ompungna i, magodang i jolona do. I jolo ni ompungna on do anggo si Putri. Jadi songon i ma hela. Didok na tua-tua amang, ndang simanuk-manuk sibontar tulang, ndang sijolo turpuk siahut lomo ni roha. I ma haroro nasibmu, nangkining molo tung angka pe panjouon di hahaanggimu. Molo memang sasintongna adat Batak i, huba-huba ma nian parjolo jaloon ni angka damang on nangkining. Alai ndang mandung hari au, inna ro i ma pikiran ni angka amangborungkon, nunga juha pasunggul-sunggul sipanganon ni angka anggikkon annon, manang i ma haroro dipikiri angka amangborungkon. Jadi bagasan ni on pe hela, nangkining isungguli angka damang on do angka amangborungkon, hahaanggimu, juma, mas, dohot horbo. Alai na dia pe i helangku na burju, dipasahat lae on annon. Las roha ni badanmu, las roha ni tondim, ganjang umurmu, paihut-ihuton ni angka pinomparmon. Madabu sahilala ho adong sahit di dagingmu, asa tongtong boi mardame sonang ho dohot pahompungku na tolu on. I ma anggo tamiang nami. Molo songon na nidok ni angka hahaanggim nangkiningan i, juma, tano, tangkas songon binotomu ma. Rangondingan mata, taruan pinggol. Lobi ma taon 2000 ma borhat damang. Da. Mulai sian i sampe tu sadari on, 6 taon ma di bagasan parsahiton simatuamu. Tangkas dibereng ho i amang. Alai molo tung kirim pe, ingkon tagang do ho memang, helangku na burju. Ingkon balga ma nian jaloonku sian simatuangkon. Holongna na saleleng i tu ahu di tingki ngolu ni damang dohot simatuangkon. Holong do rohana. Jadi molo tung mangkirim pe ho amang, hela, ama ni Putri, padias ma i, dao ma hirim sian dagingmu, nangkin hatangku. Huboto, nga hurang sehat ho amang. Alai anggiat ma di pudian ni simatuam on. Aha pe na di bagasan pingkiranmu na laho padimun-dimunhon pahompungku na tolu on. Atik beha do na digaling. Madabu sahilala ho ma i, helangku da. Molo tung songon dia pe na pinasahat ni lae on, las roha ni badanmu, las roha ni tondim. Songon i ma hupasahat tu helangku, molo tung ahu pe mangalusi, ndang pola ni lae on dope annon na laho panggohina. Anggo hande-hande pasahaton nami tolu pahompungkon, asa pir tahat ni on, baenon nami do hande-hande ni na tolu i non di parborhat ni ompungna on. Songon i ma hupasahat tu ho hela, molo tung hurang annon manambai lae on, las roham damang da.